Buenas tardes, en esta oportunidad les vamos a dar a conocer sobre la auscultación pulmonar, cardíaca y abdominal. La auscultación es un procedimiento de exploración física que consiste en escuchar de manera directa por medio de instrumentos como el estetoscopio, sonidos normales o patológicos. Para poder auscultar se necesita un estetoscopio. El estetoscopio es un instrumento que nos ayuda a escuchar sonidos del cuerpo en forma espontánea. El estetoscopio está dividido en partes: olivas que sostiene el oído, tubo en forma de Y manguera. Esto se le denomina diafragma, que sirve para escuchar sonidos de alta frecuencia, como por ejemplo el corazón y los pulmones. Esto se le denomina campana, que sirve para escuchar sonidos de baja frecuencia, como por ejemplo los sonidos del abdomen. La auscultación pulmonar es una técnica fundamental en el examen físico del paciente, lo cual nos ayuda a determinar si hay alguna obstrucción o alguna anomalía en las ramificaciones pulmonares del paciente. Para esto necesitaremos el estetoscopio, en lo cual el sonido del aire vibrará a través del cuerpo, pasará por la parte del diafragma del estetoscopio y llegará hasta nuestros oídos. En la auscultación debemos conocer zonas delimitadas llamadas campos pulmonares, los cuales son puntos anatómicos que están de forma simétrica y nos ayudará al paso del aire, que empieza de la tráquea, pasa por la cabina y llega a las bases pulmonares. Entonces, ahora lo que debemos de hacer es ir en forma simultánea. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7. En la parte posterior existen 7 pares de puntos anatómicos. En la parte anterior encontraremos solo 6 pares de puntos anatómicos, los cuales ya dijimos que son los campos pulmonares, que empezaríamos 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6. Aquí solo encontraremos los 6 pares de puntos anatómicos. En el procedimiento de la auscultación pulmonar encontraremos 3 tipos de sonidos, los cuales serían los sonidos producidos por el aire, los sonidos adventivos o agregados, y también estarían los sonidos producidos por la voz. En el corazón se identifican ruidos producidos por el accionar de las válvulas cardíacas o flujos turbulentos que producen los llamados soplos cardíacos. El corazón produce 2 ruidos importantes. Sístole es el primer sonido, es cuando el corazón se relaja y se llena de sangre. Diástole es el segundo sonido, es cuando el corazón se contrae y expulsa la sangre. Se puede realizar de 3 formas distintas. Una de ellas es que el paciente esté sentado para poder realizarle la maniobra. La segunda es que se coloque de cúbito supino y la tercera que esté de cúbito lateral izquierdo. Cada vez que vayamos a auscultar al paciente debemos colocarnos del lado derecho de él para poder realizar bien la maniobra. Como sabemos, el corazón produce varios ruidos rítmicos. Cada latido del corazón está compuesto de 2 ruidos. El primer ruido se debe al comienzo de la sístole. La sístole empieza cuando se cierra la válvula tricúspide y la válvula mitral y se abre la válvula pulmonar y la válvula aórtica. Eso quiere decir que el corazón se llena de sangre. Entonces ahorita vamos a escuchar el ruido que se produce en la sístole. El
El segundo ruido que escuchamos es la diástole. La diástole ocurre cuando se cierra la válvula pulmonar y la válvula aórtica y se abre la válvula tricúspide y la válvula mitral. Cada vez que una válvula se cierra, hace este movimiento. Al realizar este movimiento es cuando se escucha el ruido 1 y el ruido 2. Entonces ahorita vamos a escuchar el ruido que produce la diástole. Pero no siempre vamos a escuchar ruidos normales. Muchas veces el corazón emite ruidos patológicos que en este momento vamos a escuchar. Este es uno de ellos. El segundo que podemos escuchar es el siguiente. Entonces, esto es parte de lo que realizamos y escuchamos al realizar la auscultación. Para realizar la auscultación cardíaca debemos conocer los puntos anatómicos donde podemos realizarla. La primera de ellas es la válvula aórtica, que es en esta parte de acá. La segunda es la válvula pulmonar, que es esta parte de acá. La tercera es la válvula tricúspide. Y la cuarta, la válvula mitral, que es la última donde vamos a auscultar. Al paciente en decúbito supino, y la auscultación es importante que la realicemos antes de la palpación y percusión para no alterar los ruidos peristálticos. Para auscultar vamos a empezar de la fosa ilíaca derecha en forma circular o en forma cuadrante hasta llegar al epigastrio. Fosa ilíaca derecha, flanco derecho, hipocondrio derecho, epigastrio, hipocondrio izquierdo, flanco izquierdo, fosa ilíaca izquierda, hipogastrio y el mesogastrio. Los ruidos peristálticos serán entre 5 y 30 aproximadamente, y este paciente tuvo 2-7. Hay ruidos peristálticos que se dan por una diarrea y otros por obstrucción intestinal, que son más lentos.